sendiri, saya Vita, saya perawat yang membantu ibu operasi kaki. Saya sebelumnya izin mengecek identitas ibu terlebih dahulu, Bu. Ini dengan nama Ibu Sari, ya, umur 31 tahun. Keluhannya ada kista di ovarium yang pecah. Benar. Ibu sudah menjalani rawat inap selama 2 hari kemarin dan tadi baru saja menjalani operasi pengangkatan kista. Apakah benar, Ibu? Iya, benar sekali, Sus. Gitu. Terima kasih banyak atas konfirmasinya, ya, Ibu. Bagaimana keadaan Ibu hari ini? Apakah masih nyeri, Ibu? Dari muka operasinya masih terasa sesak napas rasanya. Baik, Ibu. Jadi itu sebenarnya nyeri setelah operasi dan sesak napas itu adalah hal yang wajar, ya, Ibu. Karena memang kebanyakan seperti itu. Nah, jadi karena itulah hari ini saya akan membantu Ibu dan mengajari Ibu tata cara bagaimana cara melakukan batuk efektif dan napas dalam. Nah, hal itu penting agar Ibu bisa kembali bernapas dengan lega dan bisa mengeluarkan dahak Ibu juga dan menghibur Ibu juga seperti itu. Sebelumnya saya akan melakukan kontrak waktu terlebih dahulu. Sesi ini akan dilakukan selama 10-15 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Tapi batuk malah sakit, Sus. Ya, memang seperti itu ya, Ibu. Justru itu saya akan menjelaskan bagaimana cara batuk efektif supaya nanti tidak terlalu membebani luka Ibu nantinya saat Ibu melakukan aktivitas seperti itu. Oh, begitu ya, Sus. Baik. Jadi saya akan mulai menjelaskan, ya, Ibu. Sebelumnya di sini saya punya leaflet. Nah, nanti saya akan jelaskan terlebih dahulu. Nanti setelah saya menjelaskan, di akhir nanti Ibu bisa memiliki leaflet ini dan Ibu bisa baca-baca ulang lagi, ya. Baik, Sus. Jadi sebelumnya saya akan menjelaskan tentang apa sih batuk efektif itu dan napas dalam. Nah, jadi batuk efektif dan napas dalam adalah teknik yang dilakukan secara terencana untuk membantu membersihkan saluran napas. Membantu membersihkan saluran napas itu setelah operasi. Kalau batuk efektif itu bertujuan untuk mengeluarkan dahak secara maksimal tanpa membuat tubuh cepat lelah. Lalu untuk napas dalam sendiri itu dilakukan dengan menarik napas perlahan menggunakan otot diafragma, yaitu otot yang ada di dada, agar perut terangkat dan dada mengembang penuh. Lalu untuk manfaatnya sendiri untuk membantu relaksasi, memperbaiki fungsi paru dan mencegah komplikasi seperti itu. Oh, begitu ya, Sus. Terus apa manfaatnya kalau saya melakukan latihan ini? Kalau manfaatnya itu ada banyak, tapi saya akan menjelaskan beberapa saja. Mungkin seperti mencegah komplikasi paru-paru setelah operasi, mungkin seperti pneumonia, lalu gagal paru seperti itu. Lalu juga bisa mengeluarkan dahak dan lendir, karena biasanya habis operasi itu produksi dahak dan lendir itu makin banyak, Ibu. Jadi dengan melakukan batuk efektif ini bisa mengurangi lendir dan dahak tersebut. Lalu bisa juga untuk meningkatkan oksigen dalam darah Ibu. Lalu bisa mengurangi nyeri juga dan mengoptimalkan pernafasan dan mempercepat pemulihan Ibu juga seperti itu. Wah, banyak juga ya manfaatnya. Kapan waktunya latihan ini, Sus? Nah, kalau waktunya sendiri itu ya, itu bisa dilakukan secara teratur. Kalau semisal secara teratur itu bisa 2-3 jam sekali. Tapi kalau semisal Ibu merasa kayak sesak nafas, itu bisa dilakukan lebih sering lagi. Jadi mungkin sejam sekali. Kalau Ibu merasa sesak nafas, itu bisa langsung dilakukan batuk efektif dan nafas dalam ini. Lalu untuk waktu yang lain itu setelah Ibu minum obat analgesik atau obat peredam nyeri seperti itu. Jadi kenapa? Karena kan perut Ibu masih nyeri itu ya. Nanti kalau misal Ibu sudah minum obat peredam nyeri, nanti itu bisa Ibu kan tidak merasakan nyeri lagi untuk sementara. Ibu bisa gunakan waktu itu untuk melakukan batuk efektif dan napas dalam secara maksimal tanpa merasa nyeri seperti itu. Lalu adapun waktu lain itu sebelum makan. Kenapa? Karena kalau sebelum makan itu supaya saat makan Ibu tidak merasa mual karena adanya lendir dan dahak di dalam tenggorokan Ibu seperti itu. Baik, Sus, saya mengerti. Lalu bagaimana cara melakukan latihan batuk efektif dan napas dalam ini? Nah, baik, Ibu. Pertanyaan yang bagus. Jadi saya akan mulai menjelaskan di Ibu bagaimana caranya melakukan batuk efektif dan napas dalam. Yang pertama adalah melakukan napas dalam terlebih dahulu. Jadi Ibu bisa mengikuti saya ya. Awalnya posisikan tubuh Ibu senyaman mungkin. Jadi karena Ibu sudah bisa duduk, jadi kita bisa lakukan dengan duduk ya, Ibu.
Ya, awalnya ibu bisa menggunakan dua tangan ibu, terserah mau tangan kiri atau tangan kanan, senyaman ibu. Nah, yang satu tangan ini diletakkan di atas dada seperti ini, yang satunya diletakkan di atas perut, seperti ini ya ibu. Nah, lalu ibu bisa tarik nafas yang dalam lewat hidung, tahan selama 2-3 menit ya ibu. Nah, kalau sudah, nanti ibu bisa keluarkan, pokoknya ibu napasnya itu sampai ibu merasa perutnya sudah mengembang ya. Nah, kalau sudah 2-3 menit, ibu bisa mengeluarkan dengan melalui mulut, dengan mencucu seperti meniup lilin. Jadi seperti ini ya ibu. Seperti itu sampai merasakan perut ibu kembali tertarik gitu. Mungkin ibu bisa melakukan 2-3 kali. Iya sus, agak lebih dekat rasanya. Baik ibu. Nah, lalu selanjutnya bagus sekali ya ibu. Selanjutnya kita akan lanjut ke batuk efektif ya ibu. Nah, sebelumnya karena mungkin ibu masih sakit ya, perutnya masih setelah proses pemulihan, saya akan ambilkan bantal untuk menahan perut ibu agar tidak nyeri ya. Bentar ya ibu. Baik sus. Jadi ini ya ibu bantalnya, bisa diletakkan di antara perut ibu ini ya. Lalu untuk batuk efektif sendiri tata caranya hampir sama. Jadi sebelumnya kita lakukan napas dalam selama 2-3 kali terlebih dahulu. Jadi sama ya tadi tata caranya. Dan nanti setelah 2-3 kali itu ibu lakukan napas dalam lagi, tetapi nanti menahan napasnya lebih lama lagi, yaitu selama 5 detik. Nah, setelah 5 detik nanti saya akan siapkan tempat wadah untuk ibu melakukan batuk agar lendirnya nanti bisa dikeluarkan ke wadah tersebut seperti itu. Sebentar ya ibu, saya siapkan wadahnya dulu. Baik. Nah, saya contohkan terlebih dahulu ya ibu, nanti ibu bisa mengikuti saya. Jadi seperti ini, kita batuk efektif dulu. Lalu ada yang kedua kali ya ibu, yang ketiga kali kita pakai 5 detik. Nah, nanti nggak langsung diituin ya bu, nggak langsung dikeluarin, tapi kita langsung batuk. Jadi seperti ini, misal ini seperti itu, nanti biar darahnya keluar. Kita coba ya ibu. Oke. Gimana ibu, sakit? Sakit sekali sus. Nggak apa-apa ya ibu. Nanti kita coba pelan-pelan. Nanti insya Allah kalau sudah makin lama dicoba, nanti akan terbiasa. Dan ini udah keluar ya ibu, sudah lumayan banyak keluarnya. Jadi seperti itu ya ibu, kurang lebih yang bisa saya jelaskan. Apakah ibu ada pertanyaan atau mungkin dibingungkan? Tidak ada sus. Oke, kalau seperti itu nanti jangan lupa dipraktekkan ya ibu, kan sudah paham nih nanti. Terus ini juga leafletnya saya berikan kepada ibu untuk belajar lebih lanjut ya. Nanti kalau misal ibu lupa apa yang saya jelaskan tadi, ibu bisa lihat leafletnya seperti itu. Baik, terima kasih sus. Jadi saya permisi dulu ya ibu, nanti bisa dipraktekkan atau mungkin kalau misal ada keluarga yang datang, mungkin ibu bisa mengajari juga biar membantu ibu dalam melakukan batuk efektif dan apa saja. Semoga bermanfaat ya ibu. Saya permisi dulu ya, saya ambil bantalnya bu ibu. Ya, terima kasih kasih. sus. Kalau perlu nanti bisa hubungi saya atau perawat lain. Baik, Terima terima kasih bu. kasih.